Banda Aceh, meunyoe patah lueng lasah, taikat ngon wie lilin, ata nyang kana beugöt tapapah, meuleupah susah bak tamita laén. Nyan haba ureuëng awai, haba ulama, haba peujuang, haba panglima prang uroe jih. Walaupun uroe nyoe ramé ureuëng tantang, hireuen teuh Teungku. Meunyoe ureuëng Aceh geujak tantang haba ulama, nyan hireuen teuh. Payah tateumanyong, seubeuna jih droeneuh keuturonan pane dan peue maksud droeneuh jak keunoe u Aceh nyoe. Meunan payah tatanyong. Karena ureuëng Aceh kon ureuëng lawan agama, tidak pernah. Hana. Ureuëng Aceh dari jameun keu jameun, beunutôh nyang neupeugah lé ulama, meunyoe hana muphom, geutimang-timang ilée nyang geulawan han. Kheun Teungku Chik di Tiro jameun, meunyoe patah lueng lasah, ikat ngon wie lilin, ata nyang kana beugöt tapapah, susah gata bak tamita laén. Meunyoe peureulée udeb teuhoreumat, gata na marwah di ateueh peurmukaan donya, bék talingkeue aneuk meutuwah, bék talangga peutuwah nyang ka lheueh geupeugah lé ureuëng tuha, nyang ka lheueh geupeusan lé para ulama. Sabab di Aceh na dua macam. Na ureuëng tuha, nyan haba ureuëng tuha han geubi lingkeue. Meunyoe ureuëng tuha ka geupeugah, timbul kontroversi dalam masyarakat, maka akan geubawa, akan geucok haba ureuëng tuha-ureuëng tuha lam gampông, geupeuék bak mahkamah nanggroe nyang geusidang lé para ulama. Watée ka geupeusah lé ulama, kiban nyang geupeusah, maka itu dinamakan sebagai fatwa. Meunyoe ka geufatwa, nyan itamong dalam undang-undang negara. Barojih. Barojih. Aceh bukan negeri kaleng-kaleng. Ateueh muka dunia nyoe, Aceh na nomor, na nomor kebanggaan. Seluruh dunia, Aceh termasuk salah satu negeri yang ditakuti oleh makhluk yang na dalam permukaan dunia dari golongan manusia. Turki leumboi that, Aceh juga punya nomor tersendiri. Pakon ureuëng Aceh nyoe hebat? Karena daulat geuhnyan, walaupun kan teudong hukum Islam secara kafah, tetapi agama tetap pijakan dasar bagi masyarakat. Karena ureuëng jameun geupatéh haba nyang na dalam kitab, "Ad-dinu asasun," ataupun "Ad-dinu aslun", pondasi nanggroe, pondasi kehidupan adalah agama. Sedangkan raja nyang na dalam dunia, "Wal maliku harisun", para pemimpin nyang na dalam dunia, para pemimpin nyang na dalam nanggroe, ureuëng nyan hana pernah geupeugah droe penguasa. Peue cit, "Wal maliku harisun", tugas pemimpin hanya menjaga amanah Allah. Tugas pemimpin menjaga titah perintah yang sesuai dengan ayat Al-Quran dan yang ka lheueh geusabdakan lé Baginda Nabi Muhammad. Hana keinginan pribadi, hana keinginan jiwa. Itulah gaya kehidupan manusia tempo dulu. Ka teungku.